Also von Genshin. Ja, voll. Ja, soll ich sonst mal rüberkommen und mit dir so ein paar Multiquests machen oder bist du an der Story dran? Ja, kannst du schon mit mir ein bisschen questen kommen? Ich muss da zuerst noch Level aufsteigen, bevor ich die Story weitermachen kann. Ja. Ich glaube, das Nächste ist dann, wenn ich 21 bin, dann 23 und dann 26. Von der Hauptstory? Ja, voll. Okay. Also ich habe jetzt schon eine Quest, die erst ab 22 ist. Und ich habe erst gerade den Drachen gekillt. Okay. Habe Zuschauer, herzlich willkommen. Habe kommentiertes Kommentar. Moment, Mahmoud. Eine kleine Moment, eine Moment. Meine Ah, shit, ich hätte ja Kanal. Grad können bei dir Sitzung beitreten. Ach, hallo! Which game? Read the title, bruh. Ja, gerade der perfekte Echo, wenn ich reinkomme. Hallo! And yeah, try to install. So, okay. Ja, braucht es Moment. Need a little sometime. Need a little sometime. Ja, 40 bis 50 Gigabyte. Kommt auf dein Internet drauf an. Ah, cold beer after a hard day's work. Nothing like it. So, und ich muss da wieder umschalten auf. Was guckst du? Oh, ich habe vergessen, den Download, was es dann im Ladescreen vom Game selber noch gibt. Dort Naja. gibt's ja auch noch irgendwie 10, 20 Gigabyte. Auf dem Handy selber hat man das Game länger gebraucht zum Installieren als auf der PS. Habe ich nicht gecheckt. Ja. Da die PS ja übers Handy online ist. Jo. Go, go, Baron Bunny! Ja. Mach kaputt, Bunny. Ja, Mann, ich Boom Bunny. Und damit herzlich willkommen bei Genshin Impact mit mir, dem Green Jay. Mit dabei haben wir noch den Loka Schmocker. Joho. Ho, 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 schon Weihnachten. Ich denkt, jetzt kommt zuerst noch Halloween da, so. Das. Ja, voll, drum eben. Johoho. Aha. Ja, stimmt, ja, das finde ich auch ein bisschen blöd. In den Läden ist überall schon Weihnachtsschocki und alles rum. Statt eben Halloween-Sachen ein bisschen. I like Halloween. Halloween is something good. Voll. Und ich laufe dann mit der Psycho-Mask um an dem Tag. I'll race you there! Ja, ich muss dann noch schauen, je nachdem, was ich mache, so wahrscheinlich habe ich ein Kostüm so. Ich mache dann ein Foto, ich schicke dann. Ja, wehe nicht. Ich will sehen. I know you want to see that. Es kann nur cooler sein als die Brille vom neuen Jahr da. Oh ja, das ist es. Ja, die sind schon cool gewesen, so. Ja, wie wir das den ganzen Abend getragen haben, hey, Hammer. So, wie kann ich jetzt da direkt dir beitreten? Du machst du mir schicken Einladung zu Spiel beitreten. Voll da, Beitrittsanfrage. So, ablehnen. Okay, zock ich allein. Ja, nächsten Monat wird genug allein gezockt da mit Cyberpunk. Ja, Mann. Und die Map ist riesiger, als ich gedacht habe. Es gibt ja schon die Stadt, die riesig ist. Und es hat so Abschnitte gegeben, wo du einfach die Landschaft rundum siehst. So Wüste, ein bisschen Berge und so. Ja, chillig. Viel Das heißt, Platz das zum wird- viel Scheiß machen. Oh ja. Wahrscheinlich entweder so gross wie GTA oder wie Fallout, würde ich mal Boah, sagen. geil. Das heißt, es werden wieder Leute entführt. Irgendwie bringen wir das an. Ja, das sowieso, sowieso. So, dann ich schreibe gleich mal so zur Begrüßung da eine Nachricht für du. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Ja, Die Frage ist jetzt nur, wenn ich da so Sachen farmen am Boden, klaue ich es dir oder nicht? Oder ist das für jeden sein Job? Warte, ich komme zu dir, dann probieren wir es aus, oder? Ah, du bist doch dort hinten. Ah, okay, ups. Bin ja gerade bei dir gespawnt. Eigentlich. Yes. Okay, was willst du aufnehmen? Ja, siehst du da noch ein paar Sachen da? Weil ich habe da gerade Sachen aufgenommen gehabt. Wolfshaken hat's da einen gehabt, aber mehr sehe ich jetzt da nicht. Okay, ja, zwei habe ich aufgenommen, dann hast du den dritten gefunden. Okay. Ja, nein, in dem Fall klaust du mir den Stuff. Ja. Ja, und sind wir auf drei Zuschauer und ich habe noch Kommentare verpasst. Aber erstmal muss ich schnell den Missgeburt da umbringen mit seinem Schild, weil er denkt, er ist härter, aber er ist nur Opfer. Bist du Opfer? Voll. So, hübsche Truhe. Nehme, nehme, nehme. Dankeschön. Gut. Und jetzt, was habe ich kommentiert? Der Kommentar von Kommentieren, der Kommentieren, der Kommentieren, der Kommentare kommentieren. Jitus Delitus. Moin. Jos Gedel. Willkommen. Cold So, beer after a hard gut. day's work. Nothing like it. Shit, ich müsste schnell irgendwo zu einem Heilbrunnen. Aha. Hätte ich vorher schnell bei mir noch können machen, aber total vergessen. Heilbrunnen. Ja, was, ich habe nur zwei Charakter zur Verfügung. Ist das gerade euer Ernst? Was sind denn Heilbrunnen, Bro? Ja, der Heilbrunnen, der Teleportstation da, wo einfach der Hauptschrein ist. Aha, die heilen auch gerade. Okay. Ja. Ich nicht gewusst, ist mir nicht aufgefallen. Aber ich kann nicht einmal Karte aufmachen, okay. Das da unten ist, Müsstest glaub's, aber nur die eigentlich Teleporter. können. Weißt du, sehen aus wie die Teleporter Ja, da, ich weiß, auf der ich Map, weiß. nur leicht grösser, ein bisschen fetter abgedrückt. Ich habe mich gerade zu einem hin teleportiert. Ja geil, mich nimmt's nicht mit. No, musst du selber. Nein, ich kann ja die Karte nicht aufmachen, das ist ja das Lustig. Das ist komisch. Und Okay, über da Start? Eben, Voll. probiere ich grad. Ah, da geht's. Aber einfach da, Touchpad. Ah nein, Touchpad geht doch auch nicht. Musst da übers Rad. Über Ah, ja, L1. Ah, voll, ja. Nee, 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 nee. Ja, wo bist denn du grad hin? Da zur Statue. Ja, welche? Ja, Sehe ich nirgends. diese. Die näher bei dem gelben Punkt. Ja. Voll. Nein, musst da mal schauen, wo du mich auf der Karte siehst. Eben grad nirgends. Also, gerade da neben uns hat's ja auch so ein Dings da. Warte kurz, warte kurz. Ich hoffe, ich spawn grad beim gleichen. Eben, es ist nicht weit vom gelben Punkt, wo wir hin müssen. Ich kann eben die Karte gerade nicht auftun. Ja doch, ich habe gleich. Okay, super. Eben jetzt, eigentlich kannst du einfach anlaufen und es müsste heilen. Aha. Wenn du das so eingestellt hast. Aber bei mir läuft jetzt gar nichts. Was soll der Bei Scheiß? mir ja nicht. Ja, du bist auf dem Teil drauf. Das geht nicht. Du musst vorne dran sein. Du musst nicht draufstehen. Ja, jetzt hat's dich kalt. Ja, heil mich mit, falls das geht. So, sorry, die Mutter hat wieder reingerufen. Alter. Ja. Kannst du mich auch heilen oder nicht? Nein. Ja, jetzt hat's mich geheilt gerade. Ah, okay. Wenn du gerade weg bist, hat's mich automatisch eben geheilt. Okay. Das Ding ist, ich muss da jetzt nur was ändern. Ich will nicht die. Wenn schon immer die stärksten Charakter. Voll. Ja geil, jetzt kann ich nicht einmal aufs andere Team wechseln, wenn der mich verarscht. Ich kann nichts machen gerade. Ja doch da, nur die zwei, die ich kann benutzen kann. Wichser. Die sind doch schon eine Säcke. So. Die machen einfach gerade am meisten Schaden bei mir. Sind beide auf Stufe 2 auch vom Charakter. Da ich die Karten nochmal bekommen habe. Oh, Genau, das habe ich wollen. Jetzt bin ich gerade kurz verwirrt gewesen. So, und If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Ja, über den Charakter kann man ja immer noch freischalten. Mit Ebene 3 Raum 3. Ja, Ist ja auch voll. Ah, jetzt habe ich mich wieder teleportiert. Warte kurz, ich erkläre dir gerade wohin. Ja, diese scheißen Ladebildschirm. Immer laden tun. Immer laden. Weißt du, immer laden. Ja, bist du runter, links, rechts, rauf? Wart doch einfach kurz. Gib mir eine Sekunde, bis ich geladen und ich kann machen. Karte auf. So, okay. Bin ich gespawnt, mache Karte, gucke hier. Ich bin Wu Wang Hang. Ja, dort kann ich glaub's nicht teleportieren. Warte, ich kann da. Ey! Wieso gehst du aufs Map, du Scheiß? If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Aber wieso bist du jetzt dort runter? Die Mission wäre ja nicht weit. Was für. Doch. Ah, du willst zuerst die Tagesmissionen. Ja, voll. Und sind die schnell gemacht. Und was hast denn du wollen machen? Ja, egal. Okay. Hauptsache Quest, wo man das zweite kann. Falsch. Ich hoffe. So, Ja, okay, das wir müssen hoch. Gegner tauchen ja einfach auf, sobald wir dort sind eigentlich. Ja, eben. Müsste schon gehen, ausser sie sind für dich dann plötzlich nicht existent. Warte, nein, ich müsste ja eigentlich die gleichen Tagesmissionen haben. Ja. Da, 55 Meter, Augen zu und durch. Das ist ja gerade der, wo wir glaub's gehen. Habe keine Geduld zum Klettern. Ja, untersuchen! Das wird man da nicht untersuchen. Egal. Wie hoch ist die Wand? Boah, Oh shit. To ashes! kann man da hoch überhaupt? Müsste schon gehen. Wohin? Wohin? Ja, von dir aus, glaubst rechts. Was hat denn jetzt angefangen da? 20 Sekunden. Mission. Muss töten, muss alles töten. Schleim, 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 Schleim. Alles schleimscheißende Schleimer. Diese ekligen die. Aua. So. Komm schön. Schau mal da. So, Mission abgeschlossen. Ah, schade, jetzt sind sie weggespawnt. Hast du jetzt auch abgeschlossen? Ja. Chili. Ja, da, eben, da ist eine Zuckerblume. Ja, Siehst du voll. die? Nein, ich sehe. Jetzt nehme ich sie. Jetzt ist sie weg. Okay. Also ich lade dir den Loot. Dankeschön. So, okay, dann. Das musst du mit Wind. Ja, Ich voll, weiß. voll. Ich habe ihm da. Kaboosh. Gib uns die Ruhe. Nein! Nein! Ups! Ja was, jetzt ist die Ruhe weg. Ja, voll. Musst eben schnell verwutschen, darum habe ich so will runter. Voll. Nervig. Nur wieder raufklettern. Ich sehe dort das Ameiseli. Nein! Hui. Hat die Wand nochmal verrutscht. Ist zu hoch, um hoch zu klettern, da. Ja, die Seite schon. Musst nochmal auf die andere Seite, sowieso. Was ist da passiert? Du musst ja das Teil nochmal aktivieren mit dem Windrad. Und gell, du kannst länger raufklettern, wenn du nicht mit X den schnellen Jump machst. Kommst viel weiter rauf. Wegen der Ausdauer. Aber ich will jetzt nicht nochmal dort rauf, Brudi. Die Ruhe? Hey, ist doch gleich, die bleibt ja dort. Kann ich ja immer noch holen. Ich weiss wo, ich habe die Mission jetzt schon zum dritten Mal gemacht. Es ist mir jetzt nachher eingefallen, als ich dort am Auflaufen war. Beim ersten Mal habe ich es eben nicht gecheckt, dass dort die Zeit abläuft. Weißt du, ich bin ganz gemütlich am Runterfliegen gewesen, landen und puff, der Ruhe weg. Oh. Arschloch. Der Ruhe Arsch. So, gut, dann da charakterisiertes. Dann, bevor ich mich jetzt teleportiere, ich gehe jetzt da bei die Huamor, dort, ah nein, Quatsch, Gasthaus Wangshu heißt das. Sag doch links, rechts oder so von der Map, das wäre einfacher. Unter uns. Unter uns. So, noch mal ein bisschen anspawnen. Weil da habe ich nur einen Hauptteleporter, der auch heilend ist, bei Diwa Moor. Ja, noch weiter unten. Hat's ja da der. Ah, ja, okay, ich sehe ihn, bei dem grossen Baum. Das ist Gasthaus Wangshu. Ja, voll, ja, jetzt sehe ich. Hey, das ist dort so ein riesiger Baum. Wo da das Teleporter ist, gerade oben, dann kann man so schön rausjumpen und gleiten. Ja. So, da hinten und da runter und wow, zu weit runter. So, da rauf und da über und hallo! Straight on in. Ja, sieh her doch. Ah, Scheiße, wir müssen da oben bleiben. Fuck. So, was ist es? Pantalone. Ah, da hinten. Ah, Okay. ey, das musst du kommen machen, da schnell. Hä, was? Jetzt Geostein. Oder wie man das wieder nennt. Wo bist du? Das kannst du dann für da die Heilige Sieben oder nein, Ja. der andere, das mit der Geo. Ah, Den dort jetzt dazu unten. Ah. Ach so, eine. Ach so. Ja, die Sache mit Untersuchung wird bei mir nicht. Auch vorher schon. Ja, das geht da nicht, weil sonst würdest du mir die wahrscheinlich wegklauen. Voll. Das haben sie safe darum ausgestellt. Fliegen! I believe I can fly. Wir müssen nur noch lernen, ein bisschen Flügel schlagen. Geht nicht, ist nicht echt. Ist nur angeklebt, das Flügel. Voll. Möchte gern Engeli. Ja, sehr. Oh, Scheiße. Habe ich gerade nicht ausgerüstet. Ja, verdammt, ich auch nicht. Egal, warte, ich mach schnell. Ah, voll easy, dankeschön. Start, Truppe. Aber ich glaube, wir müssen gar nicht das machen. Warte, Bro, warte, Ja, bevor das. egal, das ist nur auf der Truhe. Man aktiviert alle drei und kommt die Truhe raus. Aha, voll easy. Ja, gut. Das ist bei diesen Ständigen so. Blöden ist nur ja, mit der dauert einen Moment. Ja, okay, du musst machen, bei mir geht's gar nicht. Ich kann die gleich, Bro. Ja, musst nur schnell umrüsten, falls. Nein, ich kann die gleich wie du. Ich habe keine andere mit dieser Fähigkeit. Ja, aber eben, mit ihr würd's gehen. Bei mir wird's nicht, weil's nicht meine Story ist. Ach so, will's nicht. Aha, ah, ich hab gemeint, weil's einfach nicht geht, weil du da das Schild für holst dann. Nein, das ist ja ihre Spezialfähigkeit mit R1. Sonst geht das gar nicht an. Du musst immer den R1 benutzen da. R2, sorry. Mhm, ich weiß. Aber ich hab gedacht, das funktioniert nicht. So, Oh, die ist dann haben wir da es da. Disappear! Ja, das hab ich jetzt nicht wollen, verdammte Scheiße. Ups. Aber look, schöner Wind, hä? I must leave no stone unturned. Jö, 20 Sekunden warten. Ja, was? geht? Nein, das ist. Vergiss es. Ja, eben, okay, lassen wir's. Das Teil ist schon deaktiviert. Du musst bei dem alle drei auf einen Schlag. Sonst geht's gar nicht. Das finde ich jetzt kacke. Es hat ein paar von denen. Wo du alle drei auf einmal musst mit so einem Flächenangriff wie oder so. Das ist kacke. Weil der ist aktiviert gsi, kaum bist du da gestanden zum Warten. Hast gesagt 20 Sekunden, auf einmal ist das schon weg gewesen. Jo, ist gewesen mit dieser. So, töten wir, komm. Ah, scheiße, eben den Loot muss ich dir lassen. Hat's da Loot rum? Ja, leitende Schriftrolle. Ah, ja, voll da. Dankeschön. Aber was, du hast es? Ja, Okay, dann kann ich es auch nicht. chillig. Also so Sachen werden verdoppelt. Cool. Power that entered Python! Nee. Bleib mal auf Kreis drauf. Dann machst du so ein. Es macht zwar kein Kreisel wie die meisten mit Ich weiß, was dann passiert, Bro. Schon easy. Ja, die ist gut. Und Schau mal, was auf dem Dach hat. Ah, Das guck ist für mal, dich. Das habe ich nicht gesehen. Ja, immer rauf schauen, weil die sind sehr oft auf solchen Singer. Es hat auch amix da die so wie drei weiß-blaue Flügelteile, die du kannst sammeln, oder? Mhm. Und im dritten gibt's da so einen Windstoß gegen Ja, oder? voll. Wenn du amix genau dann nichts findest, dann schau genau dann einmal rauf. Ich bin so oft verarscht worden, weil ich nichts gefunden habe, ja. Und beim einen habe ich es nicht gecheckt. Ah, machen wir wieder Teleport zu dieser Ort. Jo. Das habe ich jetzt nicht wollen. So. Zu Teleportort. Bist du runter, oder? Bin ich wieder zu dem Ding, wo wir vorher gsi sind, da weißt du, die Mission go abholen. Aha, ja. Im Gasthaus, Was? Meint nicht eher abgeben? Wo wir sie go abholen sind. Ja. Voll, ich gehe sie jetzt go abgeben, ja. Ich gehe schon Teleporter weiter runter. Dort Okay. hat's auch noch so eine Mission. Aber Bier lässt grüßen. Komme grad. Jo. So, Mission abgeschlossen. Ja, Mann. Oh, guck mal, Kitty. Hallo, Kitty. Obstacle. Howdy. Please, straight on in. So, gut, dann hat gesagt, geht er schon mal nächste. Wo? Aha, ist er gerade dort runtergegangen. Ah, okay, dann machen wir die da als letztes. Dann gehen wir If you ever want da to trade zu tactics, ihm I'm da. always ready. Teleportieren. Schokolade. Jo. Hallo. Ja, cool, bist ja schon da. Yes. Heilen. Ja, da musst du einmal gesagt nur so anlaufen. Du musst gar nichts machen, falls du auf 100% gestellt hast beim Heilen. Ah ja, voll. Chillig. Es ist nur, wenn es zu viel heilen muss, dann muss man nochmal schauen, weil es auf einmal doch nicht auf 100% heilt. Das finde ich voll komisch. Oh, da hat's schon wieder solche. Aber die muss man, glaub ich, nicht gleichzeitig. Warte mal. Aber ja, bei mir ist ja vorher schon nicht gelaufen. Ja, voll, und ich habe keinen Bock jetzt schon wieder wechseln. Halt. Hallo! Guten Morgen! Ich weiss, es ist nicht schön, wenn man aufgeweckt und verprügelt wird. Muss ein dreckiges Gefühl sein. Aber passiert jetzt halt gleich. Alles kaputt machen, kaputt, alles kaputt machen, kaputt, alles kaputt machen, kaputt. Guten Tag. Lass den Scheiß. To ashes! So. Musst du gar nicht abhauen, du Arsch. Wie kommst du her? Back at ya! Sehr gut. Gutes Teamarbeit. Ja, das Geile ist eben, wenn er sich zum anderen dreht, dann kann man ihm schön in den Rücken Schaden machen. Ja, voll. Da hat's Item. Item. Nein, bei mir hat's da keins. Okay. Und da? Da hat's eins. Und Blumeli. Wo stehst du jetzt? Da hinten. Ein bisschen links. Hinter dir. Ah, dort. Müsste es zwei haben. Da hat's nichts mehr. Okay. Ah, doch, da. Nimmst du amigs schon während dem Kampf alles auf? Ja, voll. Ja. Easy. Dann ab zu der nächsten Mission, hä? Geht's da rauf zum Mingyongdorf. So ein bisschen rechts rauf. Ja, welchen Teleporter nimmst du? Den rechts? If you ever wanna trade tactics, Nein, I'm der, always ready. der, Oberhalb gibt's noch nicht. Der ist noch nicht freigeschaltet, den hast du noch nicht gefunden. Also der, der oberhalb vom violetten Punkt ist. Ach so, so meinst du oberhalb. Ah ja, nein, ich nehme da den Hauptding. Welcher Haupt? Eben rechts oder links? Vom Mingyongdorf, so wie es geschrieben ist. Oder der Drunter. oberhalb. Der Hauptding da, weil die anderen sind ja Standard-Teleport-Taste, da ist so ein Hauptding da mit der Statue. Ja. Cold beer after a Dieser Gott. Jetzt lade mal. Gut. Yeah. So, okay, und wir müssen jetzt dort über... Wieso ist jetzt das nicht markiert? Ich hab gemeint, ich hab das markiert. Nein, hab ich nicht. Okay, dummes Jay. Verfolgen, so. Gut. Fliegen! Oh, gemütlich. Schaffen wir's noch auf den Hügel? Ja, ja, lockerst. Bin noch nicht mal in der Hälfte. Jetzt bin ich Hälfte. Ah, wegen der Ausdauer, ja. Nein, beim Fliegen ist das easy. Ich meine eher eben wegen der Weite. Ach so. Yes. Oh, guck mal, Menschen zum Verprügeln. Ich fange noch nicht an ohne dich. Wie da? Ah, cool, okay. Let's go, go. Sugoi, sugoi! Double kill. Back at ya! That tingle? Hoppala. Power that ended height! Tot! Picked the wrong test. Another test. Ah, noch mehr. Okay. Okay, dann noch mehr. Ja, what? Hätte mich vorgeführt. You haven't won yet. Warte, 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 Shabam! Picked the wrong test subject. Yes, you did. Yay, Früchte. So, liegt da noch irgendwo Loot? Ja, voll da. Da hinter dem Zelt vielleicht da. Nö. Habe ich schon aufgenommen. Champignons. Yay. Back off! Was ist das für ein Viech? Ich weiß es nicht, aber es ist irgendwie. Ich hab das noch verrückt. nie gesehen. Ah, doch, der Maulwurf-Scheiß. So, jetzt ist gegangen. So, und dann holen wir doch gerade noch da den Reisepunkt. Voll. Ja, wäre ja doof, wenn nicht. Hallo. So, gut. Und dann muss ich jetzt da noch kurz zu einer Abenteuergilde. Ich kann da gerade in Liyue. Weißt du, da ganz unten. Cold beer after a hard day's work. Liyue. Es macht's nicht besser, wenn ich's öfter sage. Da einfach die zweite Stadt. Voll oberen, unteren Checkpoint. Unten gerade dort in der Nähe von der Abenteuergilde. Oh, von dem Kompass, ja. Mhm. Ja, so weit bin ich noch nicht mal, du. Cold beer after a hard day's work. So, supi. Wo haben wir sie jetzt? Toll. Ich sehe nicht. Ah, da. Was, Digga, komm nicht die ganze Zeit online, online, online. Ist ja gut, haben verstanden. Oh, ich kann sie wieder nicht ansprechen. Back at ya! Wieso? Keine Ahnung. Back damit. Oder ist es, weil ich da dabei bin? Ja, voll, aber Und keine Missionen kannst machen, wenn wir zu zweit sind. Ja, nein, das glaube ich nicht. Ist ja nur Dings, Belohnung annehmen. Ah, ja. If you ever want to trade tactics, Gut, dann I'm gehe always ich mal ready. Nach Mondstadt, Abenteuergilde. So, hoffen wir, dass es da oben funktioniert. Ja, nein, schau dir, da kann ich auch schon nicht mehr ansprechen. Bro, dann müsste ich dich kurz bitten, da schnell rausgehen. Kannst nachher gerade wieder kommen, so, aber dass sie da kann abgeben schnell. There's a strange wanderer near you. So, wie mache ich das jetzt einfach bei dir rausgehen? Da, Viereck. Hopp. Grüezi, grazie. So, Geht's jetzt jetzt? geht's wieder. Ja, tipptopp, dankeschön. Hey, das ist nervig, Bro. Hallo, Ad Katharine. Astra Abyssosque. Ja, Mann, Welcome Ad to the Astra Adventurers Guild. Mosquitos. Belohnung, gibst du her? Ah, diese gut. Dankeschön. So, super. Jetzt bin ich Stufe Ad 21. Astra Abyss- Nice. Dann gib mir noch Belohnung für Stufe. Fotze. Elendes. Belohnung einsammeln. Dankeschön. So, okay. Töse gut, töse gut. Gut, ich bin wieder beitretbar, glaube ich. Should I choose? Obwohl, ich kann jetzt ja Story weitermachen. Willst du gleich reinkommen? Ja, kann ich ja wahrscheinlich gar nicht mit dir machen. Aha, denkst du, das funktioniert nicht? Nee. Okay. So wie auch die Solo-Stories, die auch Stories sind, oder? Also Dungeons. Ach so. Ja gut, dann mache ich da mal schnell so kurz und dann sage ich dir gerade, wenn ich fertig bin. Ja? Du und Paimon, ihr wollt nach Wolfenlauf gehen, wo sich nur selten jemand aus Mondstadt hintraut. Niemand weiß, welche Gefahren in dieser völlig der Natur überlassenen Gegend lauern. Oi, oi, ganz gruselig, oi. So, okay, wo ist Wehe, ich finde dort nachher beim Zuschauen irgendeinen Fußweg. das? Dann sagen naturüberlassenes Gebiet. Es ist direkt auf dem Weg. Okay. Aber bei Wolflausen dort. Ja, voll Wolfshausen. Dort Hast du wird dort die gewölfelt. Mission schon können machen mit dem Riesenwolf? Ich denke nicht, dass ich mich Wo danach erinnern eben dort kann. bei der Nein. Stein, Nein, bei dem nein, nein, nein. Steinkreisel oben dran hat sie so eine Arena mit irgendeinem Drachen oder Wolfskopf so an der Wand abgebildet. Ah, denkst du, das steht mir jetzt bevor? Nö. Ich weiss nicht. Cold beer after a hard day's Genau. work. Ist möglich. Wie heißt die Quest wieder? Es müsste sein auf der Suche oder auf der Spur der Wolfs irgendwas. Ich weiß grad nicht, warte. Moment. Und die Mission, ich bin mir nicht mehr sicher, ob ich sie in Mondstadt Es oder heißt dort bei dem- Lupus Minor. Und Lupo ist Latein für Wolf. Ja, Gebiet der Wölfe, geh nach Wolfhausen. Genau, voll. Voll. Ja, das ist die Quest. Oh, geil, mach die komplett. Die habe ich letzten Abend gemacht. Heide! Crazy Witch Oh, hat mir grad Paimon! gesagt, gehabt, was dort könnte passieren. Und ich habe per Zufall genau so eine Quest gehabt, dass ich das dort mache. Ja, warte kurz, Paimon redet. Even though it's not so far away from the city, Oh. the environment here is totally untouched. It's a wild place ruled by the laws of nature. It's survival of the fittest out here. Even the slimes around here are huge. Like those super duper massive ones over there. Okay. Darf ich jetzt kämpfen? Voll easy. Gut, wir können weiter pläudern, Bro. Yeah. Hat er voll verloren. Kann passieren. So, mach den Schleim weg da. Voll, ein bisschen Nase putzen da. Oh, Nase putzen. Klick amix R2. Ja, ich bin stoned und müde, Bro. Das wird gerade nichts. So, es ist Ja, wirklich der Dreieck, Zufall ja. überlassen, ob ich dir andenke oder nicht. Ja, aber dein Dreieck ist ja geladen, wie ich sehe. Dann machst du nachher etwa fast eine Minute super Elektroschaden. Und mit dem R2, wenn du den eben machst, tust du den Dreieck laden, damit du es schneller wieder machen kannst. Wenn du R2 nie machst, dann kannst du Dreieck vergessen, das wird nie laden. Dann bist du immer nur mit Kreis. Warte kurz, Videosequenz. Wer bist du denn? Thank you. Es ist die Quest mit den Wölfen. Do not Okay. worry. Ich merke das jetzt gerade direkt, weil der Razor auftaucht. Are We're Ah, das ist Viel Razor, Spaß. okay. travelers. Ja, aber viel Spaß bei der Mission, Erik. Don't smell Voll boring. easy. We Danke. smell. You smell like Eben, und jetzt hast du ihn auf Stream. Knights of Favonius. Hast du gesehen, wo du die Mission angenommen hast? Oder weißt du das noch? Nein, keine Ahnung. Schau. Ich habe entweder das Gefühl Mondstadt oder dort beim Trauben, also beim Wein Gasthaus dort. Möglich. Bist du auch ein Ritter? I am Razor. I am no Razor, knight. not Knight. Okay. Was My wolf mit pack. Wolf, Rudel? They Ah, are my Wölfe, family. Familie. Ah, Your okay. Familie von Razor. Yes, they raised me. We live together. We are family. Ah, deswegen du sprechen wie Yoda. Okay. So many questions. They are angry with me. I help you. Müsste er nicht Razor San heißen? Or ran away. Und amix machen, ha, ja. Don't worry. Paimon will get her friend to catch you another boar. He's stronger than he looks. Das ist Tarkan, wo du meinst. Und der macht so, schicker, schicker, schicker. No, no need. Ricke, schicke, schicke, Don't be silly. Wait here. We won't So, gut. Also. Jagdfalle. So. Öffne dein Inventar, um eine Jagdfalle auszulegen. Okay. Okay. Ich habe noch Rossfleisch, das ist nicht nötig. I. Thanks, but. Wolves catch 5 or 6 every hunt. Don't worry. At least you did better than other night friend. The red. If she was here, whole mountain is fire. Can't catch even one boar. Okay. Wenn du meinst. I must go. Here is not safe. Careful. Okay. Wenn du meinst. Der Wolfsjunge. What a weirdo. Der hat sicher dreckige Fingernägel, finde ich eklig. Bernie girl? From the Knights of Favonius? What is Ey, wenn der mich jetzt verarscht, ich habe mit dir doch all 4 Tages Quest gemacht und nein, sind nochmal da. Ja, was? Hä, aber hast du kein Dings bekommen? Kein EP dafür? Doch, ich habe schon ein bisschen was bekommen vorher. Ah ja, ist doch gut, dann kannst du es nochmal machen und kommst noch mehr EP über. Also da, ich bin Abenteurerstufe 23 geworden, gerade vorher. Okay. Ja, chillig, chillig. So, ich muss da hin wieder. Okay. Dann ab nach Mondstadt. Warum auch immer. Ich habe gemeint, ich muss gegen einen großen bösen Wolf kämpfen. Aber in dem Fall zuerst mal nach Mondstadt. Ja, ich glaube, es nur ein paar Informationen sammeln. Voll easy. Ja, weil du hast ja gesehen dort bei der Map, oder? Hast ja da den grossen grauen Kreis, oder? Gerade unterhalb von dem Wolfhausen. Dort musst du dann am Schluss hin. Ja, habe ich mir noch gedacht. Und nach dieser Mission kannst du einfach nochmal so hin. Aber ehrlich, in unserem momentigen Level vergiss es. Was? Ja. Ich sage nichts mehr. Ich habe jetzt schon gespoilert. Tut mir Ja, leid. Heftig. Ja, ist schon gut. Alles okay. Nein, ich weiß, du hassest das, ich hasse das. Wieso mache ich's dann? I don't know. Okay. Und verschwunden. Haven't you heard? There's a strange wanderer. Ah, guck mal. Warte, ich lauf mit der Ember zu der Ember. Guck mal. Zwei Embers. Nee. Ja, das habe ich auch immer lustig gefunden. Jetzt habe ich nicht gesehen, habe ich kommentiert den Kommentar. Mal gucken schnell. Wey, was geht, Steffi? Viel Spaß beim Zocken, bin heute ein bisschen im Ausgang. Ah, geniess es, geniess es. Ja, nicht zu viel spoilern, kommt nicht gut. Ja, ich schwöre, kommt nicht gut. Kommt gar nicht gut. So etwas kommt nie gut. Nie, nie im Fall. Gar nicht. Überhaupt nicht. So, Amberli. Red mit mir. Hi, Paimon. Hi, Traveler. What can I do for you? Nenn mich nicht immer Traveler. Ich heiße Jay. Entschuldigung. Ja, es läuft nicht viel. Amber, wir würden gern mit dir über etwas sprechen. Punkt, Punkt, Punkt. Amber, do you know a wacky weirdo boy from Wolvendom? Do you know a wacky weirdo boy? Who? Hä? He said you guys hit it off like a mountain on fire. What on earth are you talking about? Strange. He said he would wait for you at your regular spot. Did you lose your memory or something? My memory is fine. But you've been eating magic matsutake again, haven't you, Paimon? Lustige Pilze gegessen. Aha. Das Spiel ist nicht für Kinder gedacht. Hä? I have no idea what you're talking about. Magic matsutake? Remind me what color they... Purple. Paimon may have had a couple the other day. What the fuck? Paimon frisst also Magic Mushrooms, alles klar. Not the point. Paimon's not half hallucinating. Nein, das sagt sie, glaub's dir. Nein, sie hat gesagt, sie hätte vor ein paar Tagen vielleicht ein paar gegessen. Aha, okay. Geil. Weirdo Wolf Boy and his wacky wolf pack. You really don't know him? Ja, bei einer anderen Mission hat sie mir mal gesagt, ja, musst vielleicht auch mal hören mit Pilzli. I don't know what you're talking about. But on the subject of wolves, I've been investigating something recently. In the past, the wolves never dared venture outside of Wolvendom. But I heard they attacked a cart fleet near Drunkard Gorge. Oh, Karawane. If you have time, could you come and check out the situation with me? Awesome. I knew. Okay, bla bla bla. Gut. Darf ich jetzt go Wolfe prügeln? Boah, ey. Fotze. Dann hat wieder Ladebildschirm. Ah, Karawane. I won't let you down. Hallo, seid ihr Karawane? Oh, ich bin ja Amber. Nein, verdammt, jetzt bin ich der Kaya. Afrika. So, ihr Fotzenknechte. Bam. Ah. Ihr seid gebrutzelt worden von der Jay. Das bin ich. Piece of cake. So, the Hilichurls have been starting to flex their muscles on the back of the wolf scare. Aha. Okay. That's right. But I must say, if you think the Hilichurls are a nasty lot, the wolves are even... They attack Springvale. Springvale? That's crazy! Quellingen, It's aha. unheard of. I thought I would take my chances on the road after the wolves had their fun. I never thought the Hilichurls would show up too. Aha. We should head there soon and see how bad the situation is. But first things first, you should. I'll take a look. Bla bla bla. So, also jetzt da mal Leben schnell ein bisschen aufladern. Gut. Cold beer after a hard day's work. Nothing like it. Da lang. Sprich mit Raff. Ah, nö. Hä? Checke nicht! Take this! Lass mich! Ich bin verwirrt. Ja, aber... Ah, da! Hallo? Oh, Hallo? dear. This is awful. Poor Okay. lad can't even stand. Oh, schau, der dort hinten hat so süße Katzenöhrli. Putzig! That's terrible. Except he's not actually injured. Right. It's awful. The wolves frighten him so badly that he's paralyzed with fear. That Putzig. really is. Do you remember any significant? I've never No details then, huh? Let's investigate the. Ja, bla bla bla. Suche nach Spuren. Suchen, suchen, scannen, alles scannen. Muss ich scannen, sehe nix. Da oben, da, hier, Spur. Bist du Spur? Das ist Spur. These claw marks. Ich sehe keine, aber ist okay. From them, we can tell the number and size tracks of the wolves. Ah ja? Von unsichtbaren Abdrücken. Okay, This interessant. time, there were at least two wolves. And they must. Yes. They must be at least 2 meters high. Aha, Hey, wolves are mysterious creatures. It's not like you see them every day. Aha. Drunk after a hunt. So. Brauche mehr Spuren. Hallo? Habt ihr eine Spur für mich? Habe ich Goldarsch gelesen? Ich nehme an, das ist Barsch gestanden. Ups, das hier wollte ich nicht. Ja, da. Abgebrochenes Zahn. This is a wolf's tooth. He must have smashed into the door when he pounced. Dummes Kind. Da haben wir noch ein Pilzli. Und da haben wir noch Rettich und Weizen. Da hat doch auch gerade etwas blitzt, nicht? Ah, da, so. Okay. Ah, guck mal da. Wolf fur. I heard that the color looks nothing like Mondstadt wolf fur, based on what the books say. Hair looks different at every place on the body. But look at this. Another hair. But what's that stuck to it? Ein Samen. It's the seed of a wolf hookberry. Look, there are little hooks on the seed. The only places this grows in Mondstadt are Wolvendom and Bright Crown Canyon. So it's Wolvendom wolves after all? From that area, yes. But it could be that there are other wolf packs encroaching on their territory. This doesn't tell us everything, but it does give us a strong lead, enough to start investigating. I'll go and see to the villagers before we head off. Okay. Wohin jetzt? Ah, dahin. Sind ihr Bewohner von Quellingen? Okay, alle zusammen. Ihr sind ja nur drei. How is your in? What? Yes, I see. So, Ja, From ja, inspect, bla bla but bla. please remain calm. I will head to Wolvendom. Alter, ihr labert zu viel. Leute, ich will mich da nicht die ganze Zeit müssen durchklicken. Es wird anstrengend. It's awful. What is? Their future outlook, I mean. Young people could be so. It's no trouble. Leave it to us. So. Gut, jetzt kann ich da wieder zurück da in Wolftown gehen. Wolftown in Anime City. Show. Ah, da haben wir ja wieder den Yoda. Hallo. Who's there? Chill out, Wer da? Razor, it's Wir da. only us. You are also Knight? So, you don't know each other after all? No. Rot und heiß. This girl also red, but not so burny like other girl. Ah, aber nicht so heiß. Okay. Okay, ja, ich habe halt schon heiße Kolleginnen. This gehabt. is starting to make sense. Is this the wolf boy you were talking about? Correct. His name is Razor. Help me out. With what? No time. I sent Lupical away. People coming. Bad people. Those guys from earlier? I understand, but first, I have a few questions. I smell blood. Quick! Blood? Okay. I hope. Oh. Ja, komm mir gerade wieder. Yes. Blood droplets. Not human blood. Wolf blood. Lupa, what now? Are you gonna tell? Lupical is family fate gave me. When wolf accepts human as its own. Sounds like gibberish to me. That's strange. Where does the word come from? Surely it wasn't made up by the wolves. It's just the name he gave. Who's he? Guardian of this land. Wouldn't that be Barbados, though? He is the ruler of Mons. Enough! Another clue. Follow me. Hey, wait! ist ein This bisschen is your chance to komischer prove Such. your innocence. Ich schwöre. Fuck. He's already. Ah, sehr kacke, Mann. Geben dem da und geben dem da. Hallo. Ja. Easy. Oh, da hat's grosse Kratzspuren an der Wand. Oh, cool, kommst näher. Ah, okay. Die sind ziemlich gross. So, hallo. This is him. We find his blood. Ja, bla bla bla, jetzt agree lasst mich that it's kämpfen. Komm, awful, ich hab echt keinen Bock We mehr auf euer didn't. A Gelaber. black wolf in his pack. Who's code? Guardian of. I take Lupical further. Follow me. Ja, es bleibt halt das Anime-Game, hä? Ups, das ich wollte nicht. Ich habe eben am Anfang bei deinem Stream müssen lachen, wo du mal gesagt hast, nein, ist noch cool so, nicht zu viel Gelaber und so, mal schauen, wie sich's entwickelt. Und dort habe ich müssen lachen, weil ich habe gewusst, ja, nachher kommt ein bisschen mehr Text. Imagine Ja. how high this one must be. Oh, ein Ruinenwächter, komm daher. Was gibt denn da? Ah, Wolfshaken. Okay. Wolfsfotze. Nein, falscher Knopf. Okay. So viel zum Einsammeln. Oh, das Güssli ist online. Soll ich eine Party einladen? Ja, eh, oder? Moment, geht kurz blaues Bild, meine lieben Zuschauer, kurzer Moment. Ja, eh, mir musst auch mal einfach versuchen, irgendeine Nachricht oder Einladung zu schicken. Ich habe noch mal ein paar irgendwas gemacht. Deaktiviert, reaktiviert, neues System-Update, mal gucken, ob es vielleicht wieder Okay. So, gut, weiter geht's. Hä? Wieso ist er jetzt aus Party raus? Hello, nice to meet Nee. Ich habe doch. The fuck? Hello, nice to meet you. My name is. Ja, bla bla bla. I know what is your name. So. Okay, warte. They're so huge. Ich muss da noch mal kurz den Smoker einladen. So, wieder da. Jetzt müsste es eigentlich funktionieren, dass der Smoker wieder reinkommt. Sali. Ja, wieder da. Hey, ich müsste eine neue Gruppe erstellen, um dich und den Dragus beide können einladen. Aber was, du kannst nicht einfach aufstellen auf 3 Player? Nein, geht nicht mehr. Hä? Mhm. Ja, eh, ich habe da auch gesehen, grad, dass die Nachricht habe vor 2 Stunden, dass unsere Party jetzt aufgenommen wird. Separat. Ja. Finde ich auch voll beschissen. Ja, ich auch. Besonders viel Spaß beim Zürich-Deutsch übersetzen. Voll. Amix, musst du mal deine eigenen Streams reinziehen, wenn du sie nicht anklickst, wenn der Untertitel kommt, oder so, wenn du ein Kleinformat hast. Ohne den Sound und so. Es ist so lustig, was es versucht zu übersetzen, indem du überhaupt nicht versuchst, das zu sagen, was es geschrieben hat. Weil ich habe ein paar Mal einfach versucht, so 1-2 Minuten zu lesen. Okay, kommst nicht einmal richtig draus, was wirklich alles sagt. Und nachher tust du die 1-2 Minuten einfach nochmal live zulassen. Und Scheiße, nichts stimmt überein. So, jetzt bin ich da in dieser Wolfsarena drin. Jetzt sind sie mir wieder am Volllabern da. Ja, aber jetzt kommt ein Action. Yes, ich blubbere darum jetzt schnell, wo ich noch kann. Ja, voll. Bist gut gelevelt. Ja. Super. So, habe geblubbert. Help me. Collect these. Aren't those wolf hooks? Crush them. It's true. Bla Wolf bla hooks seem bla, ja, ist gut. Komm jetzt, mach da mal Animal etwas doesn't. Purple Cooles. Teacher told I stay here. Take care of this one. I answer Red Girl's question. And if that your wolf friend is not clear of my suspicion just yet. Genau, dein Wolf ist nicht genug wichtig, um sich um meinen Samen zu kümmern oder irgend so etwas. We're back. Have we got enough? Yes. Genug, okay, supi. Also, beleb da deinen scheiß Köter wieder und dann lass mich fighten. Ist doch lästig, Mann. Razor was just telling me about Thank you. We've looked everywhere and haven't seen any. Yep, that's wolves for. Come on, Alter. Revenge. It's him! Es reicht! Raised by wolves! Huh? Ja, müsst mich gar nicht so anschauen. Es langt wirklich. It was you. I should have known. I can't believe they threw. Ei. Eben, es sag ich doch, es reicht. We did not raid the. What is this disturbance to which I awaken? Oh, was war das denn? This is no offering to Boreas. Okay. Not only do you come from my kind, so too do you Oh. fail to recognize your own Da leuchtet die Augen auf. Was kommt jetzt? Not stand for such impertinence. Oh, der ist hübsch. Ist ja voll schön. Please, Cool. calm. You seek to protect these Ich weiss nicht, ob euch noch Monster Ranger irgendwas sagt. Aber dort hat es einen gehabt, der mega geändert hat, so blau-weiß. Okay. Einfach sehr viel Kinder. Aber nicht so detailliert. Oh wow. Der sieht schon fett aus. Humans have taught you. Bare your claws of steel. Dude, Alter. Ja, komm her. Nein! Hat nicht ganz gelangt. Ja, der Ding ist, der Racer ist da nicht vollputscht, oder wenn du ihn so testest. Ja, voll. Back at ya! Boah, der ist perfekt gemacht hier mit dem Schutzschild. Weißt du, wenn die Eisfläche am Boden hat, der macht gerade fett Damage amix. Ui, ui, ui. Ohoho, oh. Das kann er auch noch. Das ist dumm gewesen von mir. So, friss Wind, Alter. Nee, ich habe das Gefühl, das wird nichts. Da musst du wahrscheinlich heilen. Ich kann auch müssen ein paar Mal heilen, gell? Ja. So. Die besten so Heildinger für am Anfang sind da die kleinen Champignon-Fleischspießchen. Die bringen viel Leben. Auch wenn steht 10% plus 1900. Aber eben die 1900 sind schon mal viel für das wenige Leben, das wir am Anfang haben. Bei mir heisst es immer so recht 30, 40% fast. Alter, Digi, wie lange willst du das jetzt noch machen? Ah ja, jetzt ist er im Modus, wo er so rumrennt. Das macht er, glaub ich, so 3-4 Mal insgesamt. Alter. Bei dem fühlt man sich schon fast wieder im Monster Hunter. Mach mit R2 noch deine Attrappe, da die Puppe. Ah ja, voll, danke, guter Dann greift Tipp. nämlich die an. Voll. Oder ja nicht. Tja. Ja, er hat wahrscheinlich schon die Puppen angegriffen, aber du bist auch gerade dort in dieser Richtung Ja, gewesen. Mann. Ah, fies, ja. Alter. Hey, nein, Mann, das ist der Drecksviech. Hast du deine Waffen auf Stufe 40? Ja, voll. Hast du manche auf Stufe 5 können verfeinern? Oder? Nein, nein, Sind alles nur Heiler? Okay. Weil ich habe bei ein paar Charakteren extra statt grad 4 Stufen Waffen die 3 Stufen angetan, die man können grad auf Stufe 5 bringen. Macht zwar im Level weniger Schaden, aber irgendwie macht es doch mehr Schaden. Doch nie. Du bist schon mutig, dass du mit so wenig Leben noch weitermachst. Oh, jetzt kommt eine Videosequenz. Oh. Au. Ah. Cool. Please, calm. Okay. Okay. It's just like he said. An outside wolf pack coming in and breaking the rules. Du hast ihn ja nicht mal gekillt, was geht? But Razor, Ich hab keine Ahnung. you must not get involved. This is for the wolves to settle between themselves. You fight not with claws, but with the sword. You strike not with teeth, but you are human, Razor. I am not like them. I don't belong. You are no wolf. This is a matter for the wolves, and the wolves alone. And you. You are Razor's Lupical amongst humans. Your nobility stands out against others of your kind. If you ever wish, you may train with me. I have nothing further to say. May we meet again, Razor and Company. Okay, ich kann gar nicht müssen besiegen. Hey, Razor, Komisch. what's that Ich look hab for? praktisch, ich hab einen Why Down don't gehabt. you come to the city for a few days? Sau heute. Ich hab ein paar Mal wieder belebt und geheilt, ihr Wichser. Anyway, right? You know, that red Bernie You're not safe in the wild anymore. Ja, wahrscheinlich einfach eine bestimmte Zeit müssen durchheben oder also überleben. But also, not wolf. Thank you, traveler, Paimon, and other red girl. Hey, we've been with you all this time, and you still don't even know my name? Goodbye. Okay. Das war mal ein Abgang gewesen. Ah, jetzt habe ich da das Schwert, um den Kampf wieder auszulösen. Okay. Alles klar. So. Dann Auftrag. Nein, Auftrag. Diese. Na, was haben wir denn da? Nein, probier einfach mal schnell da weglaufen und nochmal kommen. Wieso? Einfach damit du siehst, was passiert. Wenn ich nochmal komme? Genau. Einfach so nochmal in die Arena laufen. Also richtig von dem Kopf mit den Augen. Ja, also sie in dem du leuchtet zuerst dann auf, rausgehst. meinst Ja, also ich hab's gemacht. Und eben. Okay. Aber ich weiss nicht mehr, ob ich einfach weggelaufen bin und an bin oder ob ich nochmal retour gekommen bin. Ja, ich bin wieder da und es passiert nichts. Auch wenn du das Schwert nochmal rausziehst. Ja doch, dann fängt's halt nochmal an. Ja, aber das ist nicht der gleiche Gegner. Aber damit du siehst, was kommt. Aber ich hab's ja vorher gesagt gehabt. Der blöde Spoiler. Ja eben, er hat ja gesagt, ich kann immer wieder da hinkommen und beim da go trainieren, so hat er es genannt. Mhm. Also ich hab gemeint, beim zweiten Mal heisst er anders. Okay, ja, ich probiere es dann mal, aber erst wenn ich mich sicher fühle, dass ich es auch packe. Aha, ja, als ich gesehen habe, dass ich es nicht schaffe, bin ich einfach davon gesäckelt und hat es automatisch abgebrochen. Jojo. So, aber ich habe jetzt da nämlich einen Auftrag, den ich will machen. Und zwar diesen da. Und da muss ich wohin? Ist das dein Ernst zum nächsten Boss? Okay. Wir sind immer noch die Story. Voll. Ah, also nein, ist eine andere Mission jetzt. Ich weiß nicht, ob das jetzt auch zur Story gehört. Aber ist egal, gehen wir mal schauen, oder? TP Lortieren. Mache TP Lord, weg von dieser Ort. So. Was für ein Level braucht der da eigentlich? Da könnte man machen. Okay, chillig, chillig. So, aber jetzt gehen wir erstmal. Ah nein, warte, erstmal jetzt da ein bisschen fressen. He? So. So. Und diese. Und diese. Top. Tempel von Winde von die 1000, okay. Also, dann machen wir das auch schnell kaputt da. Okay. So, ciao zusammen. So, okay. Gut, was erwartet uns da rein? Da steht so ein Dude. Hallo Dude. Ja, und dann kommen wir direkt mit so einem. Ja, Arschlöcher. With the wind! Voilà. Woo. Okay. Dann noch ein bisschen aus dem Weg gehen, bis er aufhört, Beyblade zu spielen. Ah, dann ist super mit der Ember eben so einfach reinballern. Also von weitem natürlich, ja. Wenn du den Köder loslässt, dann dreht er so schön wie ein Köder. Windblade! Aua. Also die Ember macht ja irgendwie im Jahr wegen dem Feuer einfach am meisten Schaden. Voll, aber ich mache ihn jetzt gleich schnell mit dem fertig. Okay. So. Get out. Gut. Anwerfen. Okay. Also. Zusammenstellung läuft. Hä? What the fuck? Okay. Ein bisschen verwirrt. Ich sehe die Gegner erst so spät. Ja, ich kann dir nicht helfen, ich sehe sie noch später. Ja, das ist so. Weil sonst, da, hinter dir, links. Okay, tatsächlich rennt er noch dort hin. Jetzt sind andere noch da dabei. Ja, voll. Hat sie irgendwie so ein Ding da, so müssen zusammenstellen für das. Ich glaube, da bei dieser Mission könntest du wieder dabei sein eigentlich. Ja, klar. Hätte ich vorher können überlegen. Ich voll Idiot, sorry, habe ich voll nicht überlegt. Stopp. Sorry. Das Ding ist ja, die anderen wissen vielleicht schon, was zu machen ist. Ich wüsste auch noch nicht, was zu tun ist. Ja, macht ja nichts. Kann sie geben. Wenn man alles muss killen, dann klar. Ja, ich bin jetzt da auch noch mal am Umrennen und da ein bisschen am Elementardinger aufsammeln und so. Ah, das sammelt dein Dreieck. Oder, Yes. cool. Ah, was? Ah, die Ich klauen verliere dir da aber Items. auch ein paar. Ah, der sammelt, gell, dem gehört's, gell? Und so Nein, das sammeln alle zusammen, um das Ding da auffüllen. Disappear! Oh. Denkst du, Diese. Ah, klar, plus noch einen Tempelwächter. Sicher. Ja, eh, So ist doch voll geil. Ja gut, dann gehe ich weiter aufsammeln da. Geht chillt. Jemand muss Links. ja sammeln, oder? Links von dem Pylon hat's auch noch mal eins gehabt. Ich weiss nicht, welchen du meinst, das ist schon zu lang her, da gibt's zu viel Voll. Pylonen. Ja, dort jetzt geradeaus. Oder ja, nach dem links. Das bringt im Fall wirklich nichts. Oh. Oh. Ist bestanden. Vorgang abgeschlossen. Oh, sehr gut. Verlassen. Autsch, Schmerz groß. Okay, und jetzt? Ah, Schatz einsammeln. So, Ja, da brauchst du die Mondpunkte zum Freischalten. Ja, voll. Gut, dann verpissen euch jetzt alle aus meiner Ding. Wie sie das so dort anschreiben damals. So, danke für deine Hilfe und entfernen. Yes. Entfernen. Yes. Und der letzte ist raus. Okay. Ganz von allein. Ja, der hat's wahrscheinlich ganz allein gemerkt. Ups. So. Gut, dann. Und jetzt? Okay. What the fuck? Was haben wir da? Oh, annehmen, der Dragus. So, aber Leute, ich würde sagen, ich beende da jetzt mal Stream. Hä? Und dann gibt's dann später nochmal einen. Und der Schmocker annehmen. So, also, bis nachher, Leute. Peace. Obwohl eigentlich, ich muss den Stream ja prinzipiell nicht beenden, ich kann einfach eine neue Party auftun. Also, ich mach das mal. Das wollte ich gerade sagen, eben. Blaues Bild. Oder Voll. Aber eben, ich muss jetzt schnell aus der Party raus, gell? Jo. So. Gut, hallo. So. So, meine Soldaten, stehen ihr da in Reihe und Glied, finde ich super. No. Hallo. Hallo Sie da, wie geht es Ihnen da? Hallo. Was geht da? Haben Sie irgendein Software-Update, hä? Durch den Beitritt erlaubst du Queen J bla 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 wegen dem Streamen von dir. Ach so, yes, du. Dass die Stimme zu teilen und so. Jetzt einem noch informieren. Kriegst wahrscheinlich noch eine andere Nachricht, dass jegliche Party ab jetzt auch aufgenommen wird, separat. Okay. Die habe ich auch vorher bekommen, irgendwie vor 2, 3 Stunden. Zur Moderation aufgezeichnet werden. Durch weitere erklärst du dich. Ach so, das meinst du sogar. Ah, die hast du also bekommen, ja. Ja. Wenn ihr die Teilliste reinbringt, füllt ihr das auf und immer nur das gleiche Element suchen. Und wenn ihr zum Beispiel Blitzteile auf euch habt und einer schießt mit einem Feuerpfeil, gibt es so eine Elementreaktion und der zerschrottet eure ganze Würfel. Die grossen Würfel geben Energie und die kleinen buffen die Energie vom grossen Würfel. Und ihr könnt nur maximal 3 mitbringen. Okay. Und wenn ihr, was ist das? Ich glaub, R1 und genau, R1 und mit dem Joystick gegenüber, dann könnt ihr einmal OK drücken bei Elementarufen und Viereck. Dort seht ihr, was ihr alles bekommen könnt. 20 Mal machen gibt etwas, die Punkte in die Mitte bringen gibt etwas, insgesamt 100 Gegner dort reinkillen gibt etwas. Okay, Ja, voll voll. easy. Ja, das ist genau das gleiche Prinzip wie Borderlands. Jeglicher Weil ich- Kill, Hast du jegliche auch Credits die? und so Sachen. Ja, das ist mein erster Drop mit der ersten Gratis-Zehner. Schön, der, wo ich da Ich habe, ist mein habe erster. plus da den Bodentyp bekommen, oder, wo man automatisch bekommt. Ah, die Noel, ja, die hat jeder bekommen. Und Aber ach, beim du dritten Scheiße. Drop habe ich sie nochmal bekommen, also sie ist Stufe 2. Der Miguel will die unbedingt, ich glaub das nicht. Ich hab gewusst, dass der Remo Ja, sie ich hat, will aber den du auch. Razor. Ja, jetzt schick ihm den Screenshot davon, Bro. Ja, vom Damage her klar, er ist besser. Wegen dem Ja, das kann ich Physischen, nicht aber sagen. Ich es kann ist können einfach, testen weil, dort beim Wolfskampf mit dem Wolf, wo der Green Jay gerade vorher gemacht hat. Ja, ah, dort hast du ihn gesehen. Er ist einfach Ding. Er ist einfach auf physischen Schaden ist er übertrieben. Ja. Und wenn du da seine Ulti machst, dann mit Ja, jedem der ist Schlag geil. haut der Wolf noch drauf. Eben, Und wenn du der so ist Hammer. tippst und einen triffst, dann hast du so eine Energiekugel, fühlt sich das Dreieck schneller auf und wenn du es hebst, dann chargst du das und macht eine grosse Fläche. Aber deine Ja, die ist macht das und hat das Schild. Also ja. Leute, ab ins Mingjungdorf. Wir müssen go Testament suchen. Und wenn du R2 richtig tippst mit Blocken, Dann habe ich dann nochmal ein ist Schild. Baba. Nein, ja, Oh, aber nein, ja, das ist jetzt ein sehe ich das Konter. gar nicht. Wenn du Ja, mit aber dem Alex- richtig konterst, dann machst du den heftigsten Damage, was es gibt, Damage, was es gibt im Blitz. Ja. Keins Der macht mehr. heftigste Dämme. Und die Gegner spicken recht weit Geil, weg. geil. Ja, das ist halt, kannst Der nichts eine, machen. das ist so ein Blubberblob gsi da. Der hat etwa 200 Meter weit weggeschoben. Ja. Ja, ich Und geh der mir schnell Kreis Food ist holen. geiler. Ihr Bis grad. schnetzelt. Ich mach so scheiß Beyblade. Wie Noel halt. Ah, ja. Ja, ich find das eigentlich geiler als das, was sie macht, weil sie braucht länger zum Anfangen. Da, der Start. Bis sie das Schwert nimmt und endlich losschlägt. So. Haben mich die Gegner oft berührt schon. Ja, das passiert bei dem aber auch. Aber das Geile ist, nachdem grad der anhängen. Bäm. So, jetzt hat er gesagt, wo müssen wir gehen, irgendwas sammeln. Wo ist er? Map, zeig ihn mir. Ah, cold beer after a hard day's work. Was will das jetzt? Wieso zeigt es sich nicht auf der Map? Die mich verarschen. Ja, näher am Teleporter haben wir vorher auch nicht gesehen. Er ist in die Richtung. Ja, so grad, Alter. Sich da mal reinzoomen. Dich zeigt sie auch, wieso zeigt sie ihn nicht? Rudi, wo bist du hin? Rudi? Ich glaube, er ist gerade nicht mehr da. It's hard to remain on dry land for so long. Never quite seem to get my land legs back. ETF. If you ever want to trade tactics, I'm always Was ready. mit Liulu Berg hat er gesagt. Oder Tal. Oder Teich. Ja, ich bin auch gerade am Versuchen zu erinnern, aber ich komme einfach nicht drauf, was er vorher gesagt hat. Grünjay! Wo bleibst? If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Kein Telefon oder so bekommen. Ah ja. Nein, ich meine wegen der Map. Eben ja, dich sehe ich da, bist am Weglaufen. Hat das gesagt, genug gross an. Spieler 1, 2. Ich laufe jetzt mal einfach auf der Minimap zu ihm. So. So, hallo, ich bin ich wieder da. Ah, Brudi, wo müssen wir rankommen? Ah, geil, jetzt sehe ich das. Also der Host hat bei drei Spielern zwei Charakter zur Auswahl. Mhm. Okay, geil. Min Jungdorf. Min Jungdorf, okay, ich komme. Testament go suchen. Min Jungdorf. Ach du Scheiße, wo ist das? Voll. Unten. Unten. Ganz unten oder was? Oder mittel unten? Da in der Nähe von dem Gasthaus If you ever want to da, trade tactics, wo, I'm always ready. Wo so weit oben gebaut ist, weißt. Ah, da, mein Jungdorf. Okay, ja. Super, jetzt haben sie zwei und ich immer noch nicht. Ah, da. Gerade unterhalb da hat's Und noch wo ein bisschen bist du schwarz. hingegangen? Bist du zu der Statue, zu Ja. dem Teleport bist? Zu der Statue? Jo. Okay, komm ich. Ja, ey, jetzt, wo man näher ranzoomt und die Statue schaut, sieht man tatsächlich einen Umriss vom grünen Spieler. That's me. Ja, geschissen, das sollte jetzt ein bisschen anders machen. Oder zumindest Ja, ich auch finde, ein man bisschen sieht einem einfügen. sowieso hure schlecht da. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Das sind ja der Drago und Kira. Habt ihr gewusst, dass ihr zwei schneller klettert und schneller schwimmt als ein kleiner Charakter? Ich finde gerade interessant, wie am Smoker seine Titten wackelt. Hui, wackel, Jetzt, wackel, ich warte, wackel. ah ja, ah, Ja, jetzt voll wackelt meine übertrieben. auch, cool. Wackel, wackel. Und wo müssen wir runter? Wo ist die Quest? Ist da, warte, da lang. Nothing like it. Da lang. Muss es suchen hier unten. 100 Meter da unten. Da beim Teichli. Ja. Aber neben dem Teichli hat's da gerade so einen Typ und eine Kiste. Ja, es zeigt weiter unten an. Ah, schade. Du kannst die Kiste eh nicht aufmachen, wenn wir in seiner Welt sind. Ah, es sind beide da noch jetzt, oder was? Am Ja, ich bin eben gerade bei der Rumfliegen. Kiste. Hey Brudi, da hat's einen Stern. Sammelt ihr den? Irgendwo Wo? da hat's ein, da bei mir. Ah, ich sehe. Da oben Irgendwo ist da er. hat's es. Ich weiß nicht, ich sehe ihn nicht. Aua, Ein Diabolus, so wie die Scheiße heißt. Aua. Immer weiter runterfallen hier. Die sind nichts gut. Wo ist jetzt? Da, Ah, die Kiste dort. ist frei. Ja, da unten kann gerade nochmal eine Kiste spawnen, wegen dem Geistliviech. So. Ja. Ah, geil. Yeah! Eben gerade oberhalb hast du nochmal eine Truhe zum Aufmachen. Eine hübsche Truhe, ja. Gerade da rauf, nur da rauf klettern. Okay. Zerbrochenes Maske. Yay! So. Okay, Moment, ich muss jetzt da schnell aufleveln ein bisschen. Hochstufen. Okay, machen wir erst die da alle verschwenden. Jetzt zeigt die Scheiße immer noch. Der war gut. So, sehr gut. If you ever want to trade tactics, Oh, I'm always Sonny. ready. ich kann hier da schnell auf Liyue runter. Ich brauche dort ein Item, das ich kaufen kann. Ja, gönn dir, gönn dir. Dann kann ich meine letzte Waffe upgraden, zum auf Stufe 40 bringen von den vier Charakteren. Chillig, chillig. Wo ist das Dorf wieder? Liyue? Da. Oh, Weiss einer gerade, wo etwa da der Aktionshändler ist? Diamant auf der Karte. Okay. Der. Aber du brauchst dort andere Währung als wie in Mondstadt. Ja. Also so Geozeichen und. Ah, Geozeichen habe ich schon. Okay, gut. Ja, aber Kiste nicht einfach. Cold beer Nicht, dass, after a falls hard du jetzt day's mega viel work. von diesen Windzeichen Nothing hast, like würdest weißt du, denkst, kannst du die dort ausgeben, weil das geht nicht irgendwie. Ich habe gemeint, die sind zum die Hauptteleportstatuen aufgraden. Ach so, du meinst die Zeichen? Ja, das geht auch. Aber da gibt's auch verschiedene. In Mondstadt hat's die mit Wind. Und ich glaube, ich If stufe you ever want Die to trade anderen mit der tactics, I'm Geo always habe ich schon ready. mal. Ja. Ja, nein, das geht schon. Den Das Rest habe ich noch nicht. Brudi, da bei mir hat's nochmal eine Kiste. Ich bin am Schauen, wer ich sollte aufstufen als nächstes. Ach so, Ich glaube, ich mache die Ember noch weiter rauf, die ist schon auf 33. Dann können wir nochmal eine Kiste aufmachen. Das ist so richtig schön, überall Kisten. Ja, super. Jetzt habe ich schon mal If you ever zwei wanna auf trade Stufe tactics, I'm always 40 ready. oben und Ember auch schon bald. Noch eine Kiste, cool. Dockeli, dockeli. So, und jetzt muss ich noch finden, was auch immer ich da muss finden. Ha? Au. Hey, da hat's einen Tunneleingang. Okay. Ich schätze mal, ich werde es da rein finden. Ich glaube, ich kann bei dir da nicht handeln mit den Leuten. Nein, du kannst auch keine Truhe öffnen. Du kannst auch nicht alles sammeln. Voll. Fies. Ja, du musst die Waffe halt noch warten Oh. zum Upgrade werden. Habe Geist gefunden. Du kannst. Das haben sie gemacht, damit du nicht XP von ihm klauen kannst oder seine legendären Truhen. Weißt du, so einer, Ah, der schon das mit der weiter ist. Truhe finde ich ja okay, aber dass ich da nicht beim Händler kann handeln und ein paar Sachen kaufen. Ja, weil du wahrscheinlich so Laufen? Sachen würdest. Du meinst, du willst es nicht so direkt sagen, oder wie? Ja, es ist schon eine Art Klaufen, weil ich in meinem Spielstand kann ich es noch nicht nehmen. Aber da schon. Ja, aber das Problem ist, da, wenn du es nimmst, nimmst es du ihm weg. Wir sind in seiner Welt. Alles ist, weißt du, ihm, so gesagt. Alles meins. Das Es haben wir gibt vorher sogar überprüft mit Items. Äpfeln und so Sachen, die am Boden gelegen sind. Ja, das Äpfel geht, aber wenn du Nein, eben nicht. Ich stibitze ihm den Äpfel. Aber der Ja, Drop von einem Monster stibitze ihm nicht. Den sieht jeder für sich. Ja, und es gibt Items, wo du ihm einfach kannst komplett wegnehmen. Also die Ärzte können für euch beide Eisen, die ihr kaputt macht, aber die orangen Dinge nicht. Die orangen Kristalle da, Lakoris oder wie es heisst. Wolfsding auch nicht, genau, die gehen nicht. Die ihm nicht wegnehmen. Da die Wolfs bla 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 auch nicht vor dieser Wolfshöhle, da die violetten Beeren. Ah ja, da Das habe ich vorher zwei gestibitzt. Der hat noch die dritte gefunden. Ja, eben so ein paar Sachen gehen nicht, aber wenn du Eisen kaputt machst, ohne Problem. Also Brocken Eisen oder weißes Eisen oder der komische Kristall. Einfach die Sachen, die du brauchst zum Charakter aufwerten, gehen nicht. Da die speziellen Pilze, die auch auf dieser Wein-Traubenfarm da von dem Diluc hast, dort die solltest du auch nicht nehmen. Also, sind einfach seine, oder? Er hat sie nachher nicht mehr für Ja, keine Ahnung, wie lange die Champignons Respawn-Zeit haben. Genau, Champagner, Also Jungs und ich habe im so. Moment drei Pilze. Champignon, irgendeinen anderen und die Wandpilz. Ja, genau, eben die Wandpilze. Die sind für Gegner, sind für Charakter zum Aufleveln. Also zumindest für einige. Und genau die, wenn du die wegnimmst von der Wand, dann kann er sie nicht mehr nehmen. Voll. Ja, das Erz habe ich da gefunden. Er ist das go plündern und es liegt überall rum. Ja, das bin ich gewesen. Aha, okay, cool. Ja, ich bin einfach Zeug am Killen. Aber, hä? Player One, wer ist der jetzt? Er? It's me. Okay. Ich bin Ja, dann halt sind wir irgendwie beide nicht gerade schnell richtig, unterwegs. Hallo. Was geht? Der Team hat ein Ding. Ah. Ein Chaosapparat. Kabuya. Boah, da hat's hure viel Erz und so, Mann. Hast du die Truhen hast du nicht eingesammelt, gell, Bruder? Ich hätte vielleicht so, ja. Nein, kann ich gar nicht. Nein, nicht du, eh. So dezent stehen bleiben dort, wo die sind. Aha. Da hat's noch einen Punkt zum Untersuchen, wenn du willst. Ja, ich bin da eben die Mission am machen. Ja, das ist auch gut, dann komme ich so schnell zu dir. Da hat's eine Truhe freigeschaltet. Mit deiner Mission, glaub. Oder ja, nicht oder? Nein, ich muss da nur Sachen einsammeln gerade. Also suchen und einsammeln. So. Das ist eklig. Nervige Viecher. Okay, drauf geschissen, keine Gold. Der will ich aber. Das ist mein. Oh ja, ich verwünsche mich. Cool. Ja, vielleicht gleich auch noch. Nice one. Gechillt. So. Wie bist Oh, du jetzt hallo. da im Berg, oder was läuft? Ja, Bro. Da der Eingang. Not bad. Take this to ashes. Oh. Stiefelkreis. Easy. Weiter geht's. Nein, da hat's noch eine Truhe, die du auch noch nicht aufgemacht hast. Doch, ich habe sie aufgemacht. Ah, okay. Nein, es hat mir die anderen nochmal angezeigt auf der anderen Bergseite. Voll, oh, da hat's auch nochmal eine. Back off! Aha, die gehen so gar nicht kaputt, okay. Die ist auf. Hey, ich habe den Eingang gefunden, yay. So. Sammle alles ein. Aha. Die, das Zeug an der Wand, die Muscheln auch nicht. Die Kann sind ich? auch nicht für alle. Ja, du schon, aber wir nicht. Mir hat es jetzt nicht mehr angezeigt. Ja. Darum meine ich. Ja gut, ihr könnt die gar nicht nehmen, das hat der Smoker mir vorher gezeigt, so ein Ding. Ach so, cool, okay. Voll. Ah, die Geo oder andere Sachen. Ja, voll. Was ist denn das? Ja, alles, was Untersuchung ist, kann man nicht nehmen. Nimm den Genau. Jade, das nimmt mich jetzt Wunder, ob ich das wegnehmen kann. Hast du ihn genommen? Jo. Ja, cool, die zeigt mir nach. Geil. Ich sehe nichts. Hey, wo sind wir hier? In den Berg hinein. Das Ding ist, ich finde gar keinen Eingang und ich bin überall gewesen irgendwie. Ja, dann musst du weiter führen, führen, führen. Und aber. Yay, ich habe wieder einen Geist gefunden, einen fetten Geist. Oh Brudi, du hast ein mega gutes Schwert. Weißt wie lange ich. Oh, das ist bei mir nie getroppt. Nie. Welches? Dreimal. Das, was du jetzt gerade ausgerüstet hast, bitte Baidu oder Baidu. Ah. Dein Grossschwert, weil es einfach einen guten Perk hat und so, aber irgendwie habe ich es Himmelsflug Grossschwert. nie das Glück gehabt, dass das Teil bei mir mal droppt. Voll, Und jetzt habe ich schon lila Dinger. voll. Chillig. Grüezi, grüezi, einmal da vorne im Wasser go badeln und dann können sie da einmal rechts gehen und da können sie Zeug einsammeln und dann noch links können sie auch Zeug einsammeln und dann geht's schon wieder raus. Glaube ich zumindest. Ah nein, da, die versucht da mit dem Kopf durch die Wand. Ist alles weg. Ein Item hat's gehabt. Ja, du bist bei mir da oben durch die Wand, also in die Wand am laufen. Schon, bei mir machst du das genau du. Das wäre so geil, man müsste eigentlich das jetzt bei dir aufnehmen und dann bei mir und so. Ja, immerhin sieht man sich jetzt. Ja, eh. Am Voll. Anfang war ja noch schlimmer gewesen, nicht mal gesehen. So, komm zu mir. Ja, ich sehe dich nicht. Ich bin da. Hä? Du bist Wo? voll unsichtbar gewesen. Ja, da, direkt vor dir. Ja, wo? Ja, vor dir! Hä? Ich weiss noch, das ist geil gewesen, ja. Oh, da unten hast du Ding zum Aufmachen, falls du schon Schlüssel hast. Nein, glaube ich, habe ich keine Schlüssel. Okay, dann kommst du hier, hier hast du Truhe. Ich töte Muss ich dich, nachher gucken. du hast Truhe. Nein, ich habe keine. Habe ihm gegeben, habe ich gut gemacht. Ja, Nice one, Baba J. Das ist sehr gut gemacht. Und da im Wasser, da hat's auch noch Nice, gerade Digi, die Kiste nice. zum Untersuchen. Ja, das gibt Ja, immer schon Mann. Cash. So, suche den Schatz, genau. Jetzt müssen wir ja noch den Schatz suchen. Hä? Und der sagt, es ist da hinten irgendwo. Ja, aber mach das Teil doch auch auf, das bringt Experience, Abenteuerstufe. Die Ja, kleine das kann man Holzkiste. nicht. Ah, die dort, das gibt nur Mora, Geld. Ja, Mora, aber auch Experience für Abenteuerstufe, so wie jede Kiste, die du aufmachst. Nein, die kleinen nicht, die geben kein Adventure Rank. Okay. Die geben höchstens Freundschafts-XP oder normale XP für den Charakter. Aber AR geben leider nur deine Story Quests, deine Dailies und da die Dungeons, so gesagt. Und halt eben, wie du sagst, normale Kisten aufmachen. Geben 10 bis 30 oder 40, je nach.